Ze honó uggwá hórof mazé horkot aile mottor, ibáttu alada ibáttu awaz nele. Alada uggwá ki nele? Awaz nele. Awaz nele. Etolla yián mazé AN. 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 AN óiye. AN óibo de. Yián asá gorí kaida no. Ra ufor ru, ha afor the la nga háng, ruháng, ga kinne ya afor giya, ruhángiya. A efor e, a efor e, la ofor the la ma lom, elom. Ruhángiya elom. Yá moton hoiyé de buku perfect. Ruhángiya elom. Elom. Yián hoiyé. Héza mada bacá mada ere giya hondilla hondilla mikki mikki ói giyói. Ji, macállah. Inore héza mada asé de, héza mada ere moton hoó ze. Bismillahir Rohmanir Rohim. Raza. Ra afor ra, za afor za, raza. Nana, na afor na, nana. Macállah. Dóribo de tuni sutara. Na afor na, na afor na, nana. Thala. Tha afor tha, la afor la. Thala. E abas dui loi giya. Ekka kiyal gorí zañra. Tha afor tha, la afor la. Thala. Abas tin loilla, moton hoiyé mottor tin loiye. Tha afor tha, la afor la. Thala. Tha afor tha, la afor la, thala. Yá abas hondilla óiye? Beggín ek dilla mikká no óiye? Tha afor tha, la afor la, thala. Tha afor tha, la afor la, thala. Ufor loi masala কথা যে ufor loi re. Héza mada asé ba? Ta ufor tu, ta afor ta, tuta. Macállah. Ta ufor tu, ta afor ta, tuta. Ehón kiyal diye mottor ekkán cói giyé há. Huzur aiyón. Faddal, faddal, ya Sheikh. Mane uggwá, ifor loi ere, masala কথা যে ifor loi ere, iba loi ere. Tóile huzure hoiyé de, mozin añáttu moton tula foredde, hoó foredde kina. Kina. Yá hoiyé de kina. Kiyá héza mada nilo dua. Kiyá ere añára héza mada faittam. Hár bái, thela, thana. Iín zodi no tákito, hórof mazé thelile hoilé hoilé hoiya honikka no accíl. Thani hoilé hoilé hoiya honikka no accíl. Kiyá? Special nai, no tákito tolla. Ehón hár bái zeto special asé. Thela zeto special asé. Thana zeto special asé. Añára ikká zani farir. Leká añárattu beci leká foribo. Rohingya language ibá main óilde leká. Yiáno siyon ói giyói. Zar matá nai iín siyon no ze. Or matá nise ek dhoilla. Za afor za, na afor na, zana. Hézo matá endilla gorí moton hoó to de. Hézo zendilla gorí matá, endilla gorí moton hoó. Za afor za, na afor na, zana. Za afor za, na afor na, zana. Ehón hom moton hoibar somot ar dhoilla gorí felor. Ehón one hoiyó de. Za afor za, na afor na, zana. Za afor? Za. Za. Na afor? Na. Na. Zana. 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 Za afor za, na afor na, zana. Há, zana. Onor hézo óiye, moton aiyé diya. Za afor za, na afor na, zana. Há, kiyal gorí no faredde? Za afor za, na afor na, zana. E kowa, e to. Za afor za, na afor na, zana. Za afor za, na afor na, zana. Há, za afor za, na afor na, zana. Elan. Elan. Amar to hézo matá tuna nai. Amar tuna nai. La afor na. Ibar hézo moton hoó. A efor. Moton hoó. A efor e. Ra efor re, ere. Amar to gura dinor moton hoó ze. A efor e, ra efor re, ere. A efor e, ra efor re, ere. A efor e, ra efor re, ere. Ba ofor bo, ra ofor ro, boro. Ba ofor bo hoó de, bo hoó de ba no, ba ofor bo. Ba ofor bo, ra ofor ro, boro. Ra ofor ro no, ra ofor ro. Ra ofor ro, boro. Wa ofor o, la efor li, woli. Fa afor fa, ra afor ra, fara. Macállah. Onokko mesal lekó. Hézo matá moton hoó ze. Da ofor do, la afor la, dola. Macállah. Ere arekkán bul óiye, sai hono fere. Lekár mazé ekkán bul óiye. Ofor, ofor goi ki ói giyé goi? Dhoóñr ói giyé goi. Ehón onottún ofor diya óiye, dur bútore ya. Hoór hoódde tinno kinno wa ki, tarfore na honna, ki, tarfore ra. A sakin. Tinno sairgwá sakin asé. Hulasa hotá, Rohingya zubanot sakin hoggwá ói fare. Ere ziyán hoiyé mukór abas kul, abas furai baade abas zibá dhulai ane ele, íballa buli uggwá a sakin diya fore. En hoiyé de nan a sakinor kaida no. Yián ekkán a sakinor ekkán corto. A sakin honnót estemal goríbo, hotukkúnot estemal gorá fore de yián ekkán estemal gorá cíkaiyé de. A sakin dile keén óibo? Yián aiyé ehón. Ibá ki? Sa. Ibá? Sa. Sa. Ibá? Sa. Forók ki óiye? Hé. Yiánor moton ki? Sa. Sa, sa. Tóile Yiánor moton ziyán asé, yiánoré thanadde, thanai. Sa, sa, sa. Yiánor moton aññí neelai félaiyí. Sa for sa. Yiánor moton neelai félai baade aññí aáre dóridde. Sa, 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 sa hoói félaiyí, sa for sa, sa. Sar awassá neelai félai baade hoçé giyé dé? Aat giyé dé. Étolla hoódde sa, zodi a sakin, hórkot, ze hórof mazé hórkot aiccé, hórkot íbar awas neelai baade zibá niki dhúlainna mikká awas foré, íballa ki dedde? A sakin dedde. Zeén niki kem, bol, en, en sóziya. Yá ki óiye? En. En. En óiye dé en. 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 En óiye dé. Ibáre thanadde yá. A mazé hórkot aiccé dé ibáre thanadde. En. Yá ki óiye dé? En. En kiyólla óiye? Ibár a, iyó mazé añára sakinor kaida ki foijjí? A efor, a efor, a na. En. Tóile añára ehón iyót uggúa hórkot di ziya. En. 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 En no óibo. En óibo de. Na hoóde en uggúa abas. Zibá galor abasor fúañti. Galor abasor fúañti nakottú neele. Zeén niki? Siñça. Ebe ki ze? Gañra. Gañra. Tóile ehón en na honnor kaida keéngorí añára hoódde? Nakor mazé abas giyé dé. E abas na, ga for. Ga for ga. Na honnor kaida hondilla hoiyé dé? Na honna hoóde en uggúa abas, zibá galor abasor fúañti nakottú neele. Ga for. Yiánor ekká moton nái? Asé ga. Yiánor moton ki? Ga. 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 E moton yiánor fúañti na honna ibá neele diya. Ga. E hotá buzí faijjó né ze? Ókkol. Ókkol. Baador hórof sakin óiye dé tolla, iyór mazé théli fora forer. Baador hórof tossíl óiye dé tolla, iyór mazé théla diya forer. Thélan diyóre fora forer. Etolla ki aiccé dé? Théla aiccé dé. Iyór mazé diga aññí théla no di. Ókkol óibo dé. Ókkol. Ókkol fora forer dé tolla, iyór mazé ki di? Théla di. Tossí zodi no dóren hoódde óile, tossí no dóren hoódde óile, iyór mazé zodi thélar zorurot nái, ókkol. Ókkol, ókkol, ókkol fora forer dé óile, tumi ki dibo? Théla félai, hár bai dibo. Zeén niki sóziya. Ki ze? Bát. Bát. Háde bát eri. Bát, bát. Bát. Tóile ehón aiyí. Bátor façi. Yá hár bai giyé. Bátor. Yá? Bátor gó sakin no dé tolla. Toi sakin no óile, sakin zodi óron hoódde óile, cúdu ta uwá rakí ziya. Sakin zodi óron hoódde óile, bát, théla zur gorí forer né? Bát, bátor. Bát, bátor. Bát, bátor, bát, bátor en no hoór. Bát, bátor. Bátor. Zor, zoror. Gór, góror. Gór, góror. En hono, hono. Añára ke hoói ze? Gór, góror. Gór, góror. Hámaká bec komor, abas bec komor. Etolla baador hórof sakin edde tossíl ódde óile théla dibo. Baador hórof zodi sakin edde tossíl no ódde óile hár bai dibo. Zodi diya foredde óile.